Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Biak mal ciöt Ji̱thɛ kä biak mal kɛ ciöt Do̱ran. Ɛn man Nyabo̱r Jiök läm nyɔk karabä ci pua̱a̱. Ku rɔw gɛr banɛ jɛ. Ɛlan tëë mi ci nhɔk ɛlɔ̱ŋ kɔn canɛ jiök wut mi cual i̱ Puɔ̱k Kɔŋ. Rɛy wec mi cual i̱ Pagak. Cɛ wä kɔn ko̱r ti kɔn rɛy ko̱r mi di̱i̱t. Wä män diaal kä muɔ̱t kɛ mɛ, män wä wuni bɛ na wä kä mi cual i̱ wan a ŋi̱i̱c ala di̱i̱ni. Man Nyabo̱r Jiök bä ca wi̱cdɛ ca mut. Kɛ jɛn ba wä ŋi̱eec ala dec. Kä online. Rɛy tɛth kä luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kuɔth Nhial puɔth dhɔr Nuäär kä Pangak kɛn Bentiu. Kä Lɔw Nuäär kɛn dhɔr Ji̱kɛny. America kɛn Canada. Australia kɛn Asia. Europe kɛn Africa kɛɛliw. Ɛlaŋ in tëëkɛ mi cä nhɔk ɛn ɣöö bä la̱t kɛ kɛn kɔn in ti̱ti̱ni. Bɛ bä ŋän ruacdɛ dɛ ni cia. Ɛn man Nyabo̱r Jiök. Mi latdä jɛ nɛ. Ɛn wut ɛmɔ mi cual i̱ Wi̱i̱. Ɛn ci cuɔ̱ŋ ɛ walɛ kɔran kɔn i̱ cual i̱ Junubni. Cuɔ̱ŋ nɔ kɔrɛ. Kɛ ciöt kum mi cual i̱ Ayod, kum mi go̱o̱r i̱ mal. Canɛ cuɔ̱ŋ kɔɔl wut ɛmɔ mi cual i̱ Wi̱i̱ kɛ ti̱i̱dan kɛɛliw. Kɔn gaat Junubin. Kɛ Wi̱i̱ lɔcdɛ cärɛ kɛ lɔc kua̱r Riɛk Macar in te kä cɛ jɛn. Jɛn ta̱a̱ lɔcdɛ. Kɛ go̱r ɣöö kɛn gaat Junub diaal bakɛ ben yiɛn kɛ waŋ malä mi gua̱a̱r lɔ̱ŋ. Lat ɛmɔ dee go̱r ni ɣöö ji̱ raan Kuɔth la ba la̱t wi̱i̱ yɛn general diaal kuɛl i̱ mat gua̱a̱k kɛn. Ɛn kua̱t duɔ̱r liŋ kä nɛ kɔn diaal tëë te gööl mɛ dan tëë lat kɛn in ɣöö kumɛ te kɛ Salva Kiir ɛ jɛn i̱ kum mi jiääk. Ci ko̱r tuɔɔk nikɛ pay diɔ̱k. Cɛl mi kɛ lan mɛ wanɛ. Kä mɛ dan kɛ ni Riɛk Macar cɛ nhɔk in ɣöö ba ko̱r tɛt cia ŋu la̱t. Ci naath cɛ rɔ nyɔk ɛmɛ wut i̱ cual i̱ Wi̱i̱. Tɛɛ lɔcdɛ kɛ yɛn nɛy ti kɔn ti community cual Naath. Kumɛ mi cual Naath in ci rɔ mat Wi̱i̱ jɔ Jubɛ. Nɛy ti gua̱th diaal tɔ̱ bia kɛ juɔc ni kɛn diaal pal ka̱ny ni kɛn i̱ kɛn a ka̱c jɛn ɣöö gua̱th cɛ ci yɛn kɛ käp i̱ ci nɛy nyɔk ɛ loc thi̱n. Bia kɛ nyɔk ɛ däk ni kɛn diaal kɛ ciöt Junub. Kɛnɛ ciöt Kuɔth Nhial. Ɛ jɛn ɛ guun ɛ kɔn manä dap bi diaal in ɣöö Kuoth Nhial moc gaat kɔ kɛ nɛy ti bikɛ ɣɔr. Ci lia̱a̱ bi do̱r kui̱ kɛl. Ɛ dee Nueeri jɛ lap kɛ lɛpdiɛn in ɣöö mɛ lätdiɛn ɛmɔ ciɛ mi gɔaa bi jɛ nyɔk kɛ näk. Cä yɛ jiök kuan mɛ mi cärkɛ wal bɛ ko̱r lɛpdun. Mëë ci tɛɛt mëë ci rɔ mat ja̱ŋ kän tɛɛt gak ŋuc yɛn ɛ gak ɔ kɛ mi ca lat. Kɛ tëë mi dee gaat Nueeri dee kɛ lɛ luäk. Kumɛ tɛɛr kɔn ëë kumɛ dan tëë kɛ Salva Kiir mi go̱o̱r kuäär kɔn kɔn Nueeri. Ɛn tɛɛr kɛ ni yɛ la duŋ Junub. Mi cɛ ben la wä duŋ Junub kɛɛliw mi tɛɛr kɛ kɛn. Yɛn nɛy diaal ti dɔɔr bia ci nɛy yɛ cɔl bia kɛ bia ka i̱ ɣöö. Banɛ kumɛ jiääk ɛmɛ kɛ ruecdɛ banɛ kɛ juɔc raar ba dhɔran ruac kɛ ruec mal ca dhɔran bi ruac kɛ wi̱c Uganda. Ba dhɔran ba ruac kɛ wi̱c gaan Junub. Ɛn ci lɔc tɛl lɔ̱ŋ kɛ wut jäŋ ɛmɛ dan ci video dee cɛ share. Kɔ cɛ lat wut ɛmɛ mɛ cual Riɛk Macar ɛ thil ram mi cɛ näk ɛ cäŋ ɛ kɛ ram mi näk na ɛ wut ɛ cual Salva Kiir ɛni. Ɛn ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱. Ɛn ni ciaŋ a ruac ɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ ɛ walɛ bä ku ruac kɛ kumɛ tekɛ Salva Kiir ɛ cɛk. Kɛnɛ Bul Mɛn kɛ wut mi cual Yuɔr Mathɛbɛn ɛ kɛ puɔ̱ny cin ɛ cual Makuei Luɛl. Amäni ji̱ cien diaal kɛɛl kɛ ɛ kä wee. Kɔn gaat Junub nhɔk kɔn rɔ̱dan. Ja̱ŋ kɛnɛ Nuɔ̱t thilɛ kɛ tɛr. Tɛt kɛn Nuɔ̱t thilɛ kɛ tɛr. Murle kɛn Nuɔ̱t thilɛ kɛ tɛr. Ram mi nyuth kɔn wä bi Nuɔ̱r jiäk ɛ walɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ wut mi cual i̱ Salva Kiir. Kɛnɛ Nuɔ̱r wä wä tɔ kɔɔr. Ti nhɔk ni wä bikɛ do̱riɛn näk ɛ bikɛ do̱riɛn ba dhikɛ kui̱ kɛ wä bi jiɛt wä bi ɛ cämäkä. I̱ kɛn wä bi tekɛ kuäär bi jäk. Mi kulɛ näk ni jɛ do̱ru. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Ci nɛr ɛ ciöt Ayod kä ci nɛr ɛ ciöt Doctor Macar. Kä ci nɛr ɛ ciöt Nyabo̱r Jiök. Bo̱r Yɔl mi gɔaa ci nɛr ɛ ciöt. Ni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä dhɔr Ji̱kɛny ci nɛr ɛ ciöt Nyabo̱r Jiök. Kɛ kɛn ti gɔw ti go̱r kɔn wä dee kɔn kɛ la̱t. Ji̱ ram mi te ri̱i̱r ri̱i̱r ɔ i̱ thiɛɛkɛ mi ci kɔn wut ɛmɔ dee support. Wer gua̱a̱r mi wi̱i̱ thi̱n kɔ kɛn yɛn Nuäär wä wun te kɛ riet diaal tɔ la̱t tɔ̱nä. Ku kɔn Nuäär ɛ diëël päŋ nɛn kɛ ram mi ciɛ nhɔk ni wä bi nɛ cuɔ̱ŋ ɛ jɛ kɛn. Ca kɔ welcome. A biɛ kɛ mal. Kä bɛ ku jɔc pin ɣöö kuäär Salva Kiir ca nɛ cu nɛn pan cɛ cu kuany ni nyaatdɛ kɛ ɣöö jɛ lätdɛ kɛ wi̱c Yuɔr Mathɛbɛn. Kɛ Yuɔr Mathɛbɛn gatdɛ jɛ la kuäärde ni mɔ, ciekdɛ jɛ la ŋu ɔ, nyaatdɛ jɛ la ŋu ɔ, cɛ Salva Kiir jiɔn ɣöö ji̱n bi ruëc kɛ jɛ ninɔ. Mi kɔn guic kɔn dee ni kɔn kä South Sudan, dee South Sudan dee kum bun mɔ la ka̱m raar. Kuël ɛ cäŋ a jɔŋ jɔŋ nɛnɛ wëë jɔm ni jɛ rup, wëë jɔm ni ti ti cual mi rual ni kɛ. Kɛ mun mi a ka̱m raar kɛ buɔ̱m kɛ ko̱r kɛn ruac. Do̱r 104 ci mundiɛn ka̱m raar ku kɛ la car ɛ wecdiɛn kua mundiɛn lɔ wä cam nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nɛ Kuɔth Nhial luäk rɔ̱dun. Luäk rɔ̱dun i̱ gɔaa. Kuoth Jinuɔ̱ɔ̱p ɛ ti mɛ cɛ ku tiɛm bɛ lɔc gan Jinuɔ̱ɔ̱p bɛ mat kɛl ba juɔc raar ruic ɛ jiɛk ɛmɔni bi ruic mal ɛmɛ gɔaa bɛ ben. Kuäär ɛ duŋ Kuɔth ram mi ci Kuoth ɛ cuth ɔ ba kuäär kä South Sudan. Bi do̱r 104 bɛ kɛ bɛ ruac kɛ kɛn mal ɛdɛ bi Kuoth cuŋni ɛ nööŋ. Ŋa̱c jɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ la. Tɛl lɔcdä kɛ yɛ mat ro̱o̱dun yɛn ɛ diaal ɛ jɔɔc Jubɛ juɔcɛ kɛ bɛ tiɛl kɛ. Yini gua̱a̱th mi cia käp cikɛ luɔc cin kɛ nyɔk Kuoth Nhial bakɔ pal ɛ ben piny. Jɛn ɛn ɛ a go̱r ni wä Kuoth Nhial liɛc gaatkɔ. Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal lɔcdä tɛth nɛ kä tin gɔw. Kɛ cä ben wä la video ku yɛn a support. Ɛ Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ yɛn. Ku do̱ran kɔn gaat Jinuɔ̱ɔ̱p ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn cä ruac bi nyɔk i̱ ja̱a̱ŋ i̱ tɛɛt duŋu tëëkɛ tɛɛt ji̱ a ɣöö ti ci lɔcdiɛn tɛth i̱ pi ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl ka ɣöö. Tëëkɛ ja̱ŋni a ɣöö nhɔk kɛnɛ pi̱c ɛn ɣöö mi la̱t kɛ Salva Kiir i̱ ciɛ mi gɔaa. Ɛn mi pek kɛ ruec in la ruec Salva Kiir ruec ciɛni ɛ jɛn bä pek kɛ jɛ mɔni ni ɣöö kä jiɛn kɛnɛ nɛɛkɛ diaal cɛn kɛ guic ciɛn a wa̱a̱ndä. Guɛy kɛ cär kɛ kɛ ley. Ruec Salva Kiir a kuc jiɛn i̱ ciöt Kuɔth Nhial nɛy diaal i̱ ji̱ pal pal ɣöö ruec Salva Kiir ma kuc jiɛn. Ɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ gaat Jinuɔ̱ɔ̱p ɛ kä no̱ŋ ram mi gɔaa bikɛ lɛ ruac bi Junub lɛ tiek. Jɛ rɛy ci naan kɛ liw te kɔn mi thuk kɔn i̱ cäŋ a bak ca näk ɛŋu bi kɔn lo̱k thi̱n ɔ mi luäk kɔn ɛŋu? Mi luäk kɔn thi̱n ɛŋu? Thil mi luäk kɔn thi̱n ɛ cäŋ ɛ kɛl. Luäk kɔn ni ɣöö dhɔr puɔ̱nydɛ a ruac kɛ kɛ mal. Ci lɔc tɛth ji̱ kuäär wi̱i̱ yey ɛ Kuoth Nhial puɔthi yɛn ɛ general ku diaal ɛmäni politician ku diaal ɛmäni nya bo̱r jiökdu mi te pinydu ɛmäni man dee jɛ mi bo̱r te pinydu bä. Ci lɔcda tɛth kɛ ji̱. Wer kɛ wä nhiam ba cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Nɔŋ nɛɛni mi ci la̱t. Bi Kuoth Nhial cär ku bä kä rɛp kɛ cär gɔw. Ti bi Junub ti bi ben kɛ mɛn mi a kuɔn Doctor Machar mɛn mi ca lɔny. Kä ŋa̱c jɛ Doctor Machar bi Kuoth Nhial gaŋ thiec jɛ ram tɛl lɔcdɛ tämɛ dä ɛ Riɛk Machar bɛ tɛmɛ jiäk kä thiec jɛ. Ji̱n cɛ lat kä riet Kuɔth ɛ wa mi tɛl lɔcdu köödɛ ram mɔ dee riɛk dee jek riɛk mɔ bi pɛn jɛn wi̱i̱du. Ɛ ji̱ ka̱m mɛ Baibol ɛ jiäk kä diet Dee-bid ciök kä 7. Kuɔ la riet in wäl dhieecdiɛn ɛ jɛn i̱ diaal tɛt ɛ kɔ̱k ɛ kui̱ nɛn kɔ̱kiɛn pɛn kä rɛy kɔ̱ŋ ti ya tɛt. Ni diaal tɛt ɛ kɔ̱k ɛ kui̱ nɛn kɔ̱kiɛn bi pɛn kä rɛy kɔ̱ŋ ti ca tɛt dɔ̱ŋ ken ɛ liŋ gɔaa. Ɛ di Dee-bid ciök kä 7. Kuɛlɛ wä ka̱n kä riet in wäl dhieecdiɛn. Ɛ jɛn ni diaal tɛt kɛ kɔ̱k kɛ kui̱ nɛn kɔ̱kiɛn bi pɛn kä rɛy kɔ̱ŋ ti ca tɛt. La̱r ni Kuoth jaw bä. Kɛ rɛy jäŋädɛ ni Dee-bid. Mi tɛt ɛ kua̱k ɛ te mɛ kui̱ gat ɛ Machar bi gat Machar li̱w bi li̱w ni puɔ̱ny pa̱ny. Bi Kuoth Nhial ɛ gaŋ kä thiec jɛ. Tëëkɛ wut la ruec kɔn te wut naan ɛ ci ruec kɛ run mëë ca yiɛn run jɛ naŋ lɛ wut ɛ kɛl kä cuɛ bi ruec rɛy wec ɛ wa cɛ dee ruec cɛn. Ɛ cieŋ cɛ pɛn te dee ji̱ tɛɛriɛn ŋuɔ̱t ɛ bi Kuoth Nhial ɛ ka̱m raar ce̱tkɛ mɛ cuɛ dee Nhial ka̱m raar ɛ kok ɛ lony ni. Bɛ Doctor Machar ka̱m raar ɛmäni gaat diaal ɛ kɔn ɛ tekä thiec jɛn tin tekä bi lɛ wa ɣɔɔ thil a dua̱c kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr ŋa̱c jɛ kɛ gɔɔy Kuɔth Nhial kɛnɛ Kuoth dapäda. Kɛ Kuoth Jinuɔ̱ɔ̱p. Kɛn kuth aŋ diɔ̱k ɛ ti Kuoth dap bi cik la dap ɛ gat kɛ päth bäŋuan rueerɛ jɛ ji̱i̱dɛ. Kakɛ mɛ ka Kuɔth Nhial ji̱ cik. Kuoth Jinuɔ̱ɔ̱p ɛ kä mi kɔn mundan kɛ jɛ. Kɛ Kuoth cakɛ kui̱ Junub lɛ cak ɛn kulɛ te wi̱i̱dan. Bɛ dhɔl tɔ bä ka̱m raar kä kɛ. Kä cɛ jɛn ɛmɛni kuäär yɛn Doctor Machar. Cɛ lat kä Baibol i̱ cɛ Ezekiel ciök kä 18. Ezekiel ciök 18 ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱r ram ɛ pɛn ɛ dɛɛl. Duɔ̱ɔ̱r ɛ lätdi kɛ kui̱ nɛɛni kɔ̱kiɛn bikɛ pɛn i̱ wi̱i̱du raan Kuɔth. Ɛ kɛn i̱ go̱o̱r bä la̱t kɔn rɛy ruɔ̱n waŋ mi ci ruɔ̱n waŋ ɛmɛni. Kä wäär kɛnɛ kɔn kä ciaŋ gua̱nh ti kɔ̱kiɛn ci Australia ciaŋ kä kɛ ruɔ̱n waŋ kä Europe kɛnɛ Africa. Ɛ wäär kä America kɛn Canada. Kuoth Nhial puɔth kɔn la ni ɣöö kɔn cuŋ ni jɔɔk raan Kuoth Nhial ɛmɔ mi ca ka̱m kɔn ni wi̱i̱ yey kɔn diaal. Ram mi lo̱k wi̱i̱ yey bɛ nhɔk. Ya ram mi lo̱k wi̱i̱ yey tɛ nɛy diaal gɔ̱r kɛ warɛga ŋa̱c jɛ kɛ nɛy Salva. Nɛy diaal a dee ci wi̱i̱ yey cɛ ŋa̱t ŋa̱c jɛ kɛ nɛy Salva kɛn diaal. Kɔn nɛy diaal a ji̱ a yo̱o̱ kɔn diaal cuɔ̱ŋ ni jɔɔk wi̱i̱ yey. Kɛ jɛn kuäär in ca ka̱m kɔn ɛ gan Machar. Mi Kuoth kɔl luäk a canɛ mat. Ɛŋu la riɛk ɔni? Mëë ci ja̱a̱ŋ mat kɛ tɛɛt kɛn kɛn gaak. Ci Murleni mat kɛ cɛ ram ci gaak mi ci warɛga gɔ̱r ɛ wa Nuäär thuɔ̱k ki pic. Mi ci ji̱ wi̱c ɛmɔ ti cɔal ŋa̱n tɔ mi cikɛ lɛ mat kɛ kɔn da̱a̱ duer. Ɛ cikɛ lar ɛn ɣöö pi̱c ɛn ɣöö kumɛ te Salva Kiir i̱ ciɛ kumɛ da̱a̱ duer kä kɛ. Bia yɛn nɛy diaal in te jɔ̱ɔ̱r, bia nɛy cɔal kä IO biakɛ. Matdɛ rɔ̱dun wut ɛ cɔal ma jiäk garni. In ɛ thaar Jubɛ. Matdɛ rɔ̱dun nɛy ti naath tin ɛ thaar Jubɛ. In ɛ gua̱a̱m mi ci jiäk cakɛ ji̱ wä thi̱n. A juɔc kɛ raar kɛ kumɛ mɛ ba juɔc ni jɛ raar kɛ taŋ dee ko̱r puɔ̱nydɛ pa̱ny thilɛ pi̱i̱th mi go̱o̱rä. Ko̱r ram ti wi̱i̱ kuam puɔ̱nydɛ cɛ yɔ̱ŋ. Ala rɛydɛ puɔ̱nydɛ lɛ mi jiök ɔ bɛ gaat South Sudan diaal bɛ kɛ näk ɛ jɛn tëk te rɛydɛ thilɛ mi lät ɛ gölä ɛ jɛn ni ɛ South Sudan a thuɔ̱k ɛ kɛɛliw. Kä bi kuäär ɛ gaatkä kä rɔɔdiɛn kɛ ciekdä. Kɛ jiɛɛr ran kɛ di nhɔk ɛ di ɣöö ciɛ manikiɛn. Duundɛ ɣöö Kuoth ji̱ nuɔɔp. Bia luäk gaat kä Kuoth Nhial ja̱a̱ thi̱n. Bia käp kɛn wi̱i̱ diaal tɔ̱ mɛn puɔ̱nydɛ Jubɛ puɔ̱nydɛ pa̱ny bia wän rɛydɛ. Ɛn ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ ci lɔcdä tɛth kɛ nɛɛdun. Ɛ Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ bä video dä bɛ cu gäk. Lat ni ɣöö kɔn mɛn diaal yɛn nyi diaal raa ruac ruacnɛ kɛ ɣöö wut cual wi̱i̱ yɛ nhɔk kɔnɛ. Ɛ kɔn luäk dup diaal dee luäk kɔn. Cuɔ̱ŋ nɔ kɔrɛ ɛ mɛn mi ca kuɛr an gat ma car ɛ mɛn mi ca lony. Ŋa̱c jɛn wä ba la nuäär ti diɛɛl. Ram mi jɛn i̱ yɛ i̱ cäŋ kɛl den nuäär i̱ nyiɛn ɛ thilɛ ko̱r nuäär cä rɔ nyɔk ɛ ko̱r ruaadɛ kɛ ciöt kɔ nhial cä rɔ nyɔk ɛ ko̱r kä ruaadɛ nya bur jiök cɛ bi tuɔɔk kä jɛ. Kɛ ɣöö kɛn ci wi̱cdiɛn cikɛ ŋɔak ŋa̱c ca ka yuɔ̱r kɛ cua mi thil ri̱ŋ. Ɛ bi kɛ rɔ kulɔ näk rɛydɛ. Kɛ yɛn nɛ kɔ diaal rɔ dee wä kumɛ la ya yuɔ̱r kɛ cua mi thil ri̱ŋ ba jiök kɛ rɔ näk kɛ jɛ bia rɔ ku bɛ näk kɛ jɛ kɛ kui̱dun kɛ ŋɔak. Ram mi dee lar ɣöö kuany ji̱ köö ji̱n kuäär bi do̱r wä näk. Ɛ mi gɔaa. Ɛn cia nɛn kä gurun ɛ pay yɛn ɛ jak pan kä jɛ. Mëë ci cop kä wecɛ mɛ cia nööŋ ɛ kä burɛ biey. Gan nueerä mɛ gan nueerä kä cuɛ lar ɣöö bɛ dhɔl wä go̱r gua̱n thi̱n ti kɛn thi̱n. Cɛ teti. Ɛn ci ki̱r ɛ ka̱m nɛy. Ki̱r nyaŋ kɛn ciek ɛn duany ɛn ciɛ ŋun. Yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r diaal bia liŋ kä Jubɛ in gaat nuɔ̱ɔ̱r bi rɔ yi̱l ɔ bikɛ i̱ bɛ dhɔl ben go̱r bi ki̱r nyaŋ a ka̱m nɛy kɛn Kuoth cäkä da kɔn nuäärä. Ɛn i̱ cɛ li̱w ci gaat kɛ bi nyɔk ni li̱w ni kɛ ciöt jäŋä ciɛ raan a kɔn nuäärä. Cän ciöt i̱ bi la̱a̱n li̱w ni kɛ ciöt jäŋä li̱w ɛ la jiök. Cɛ li̱w ɛ la raan li̱w ɛ la jiök. Koci raan mi jiɛn i̱ bi do̱ru bi jɛ ben kap. Kuoth wec guur la jakä mi nɛɛku. Wut ɛmɔ li̱w ɛ la jiök ɛ cäŋ ɛ general mi di̱i̱t. Kɛ raan security mi di̱i̱t li̱w ɛ la jiök. Kuɛ ci gaat ku cikɛ dee ben kak ɛ la ley wec guur dee ji̱ ka̱m wec guur. Ca nhɔk ɛlɔ̱ŋ in lɔcdä tɛth ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ cä dee mɛ wiee cä ku la tɛth luac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ bia yɛn diaal bi yɛ li̱w ci wut ma jur bɛ nɛɛ diaal bɛ kɛ cɔɔl ɔ. Mi la lat kɛ ja̱ŋ ku nhial dɛn tuan puɔ̱ny ma jur kɔn näk ɛ thil pɛ kiɛɛr kɛ tet. Yɛn raan mi jɛn tiɛ mi nɛɛni bɛ li̱w yɛ ma jur. Bɛ li̱w ciɛ ma jur. Yɛn i̱ diaal yɛn i̱ cieŋ ka South Sudan i̱ jiäk bia li̱w ciɛ rɛ kɛ ma jur. Jɛn rɔ kɛn kɛn cɔl agɔaa. Kɛn security ni kɛn kɛ cɔl agɔaa. Raan ɣäm nini bia li̱w ciɛ rɛ kɛ ma jur. La ni jɛ yɛ kɛ thuɔ̱k. Kɔn caŋ ni Kuoth ki̱n nyaŋ ja̱thi̱n. Dhɔr mɔ mun ki̱i̱r kɛ li̱w. Duany gɛ kä ja̱thi̱n. Dhɔr mɔ dhɔr gan kɛ. Mi raan bɛ ben ja̱thi̱n ciɛ kui̱c jɛ bi Kuoth wec a ka̱m nɛy. Jɛn ba bi lat mi cär kɛn mɛn i̱ Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal.